Tsara atsika jiaby am'ty folakandra ty. Akory aby atsika agny ny tsy salama vatagna irarigna mba azo fahasalamagna sy fahatanjagna ary ny mankalaza tsingeritaogna nahaterahany moa dia ahazo fahasalamagna ary ankalaza zagny amin'ny aravoagna ho antsika zay managna fahoriagna kosa dia miara ory aminareo zay eto amin'ny fandaharagna ary indrindra zay ato agnatin'ny fikambanam-be ny MRFM Source. Ataoko hoe fagnapidiragna ivolagna le MRFM Source za fôtony maro aminareo volagna magnontany. Tsy ataoko tsy volagna amaha zokibe za agnatin'le fikambanagna fa za ndraiky tsy hagnano karaha ry sasany magnano goaka am'tiligny agnabo magnena mampidera-dratra. Za tsy mivolagna hoe sasany io azovy fa zaigny ny mahatsapa ny raha nataony tsy nety, izy koa izy mahita fa tsy nety ny tato agnatin'ny fikambanagna nagnadoso tegnanany izy. Matetiky volagniko eto hoe io lamba midokany. Izy koa fa tsy mety aminao le raha, aza forcegna ho mety amin'olo hafa ary aza magnano dokitry voky kenangery amy lôpalôpany. Na aza magnano jininy akoho, alignandro anao agnabo kakazo, maraindraigny antsika samby agnoitay eto fo. Ary aza magnano jabadiny tarimigny an-tanàna zegny, bebe anao ke nagnekitry. Atsika jiaby mahita mahefa zay ato amin'ny MRFM Source mbola ato zay arseniky niova arseniky mivadiky. Misy ndraiky ny sasany tsy hoe niala fa nangalaondraha, fa le anao araiky niala nahita fa tsy nanjary. Bon chance et bon voyage hoy izy ny fitenin-dry zalahy Menasofigny. Ary anao koa donc mandiniky mizaha mahita manatsofigny maharegny, zay tsy mamaly anao. Antamisy be olobe tsy miady tsaiky zalahy. Antany misy olobe tsy miady tsaiky. Donc maro aminareo magnontany zokibe karakory tsara be ma ngia igny. Indramiko volan'ny ray aman-dreny tsy mikoafy araiky zay mbo ampivolagniko eto izy baka eo hoe koa ingia igny fa tsy haiko hoe karaha ataoko eo izy. Anao tsy nitiregny orogno, tsy nitiregny tenda, nandeha. Io ne karaha tsy haiko tariminao an-tragno koa izy fa 18 taognanany, mivolagna izy fa majeur, izy nandeha. Bon chance soa vadia. Ray aman-dreny koa niteraka zanany na habe zanany, izy tsara nijory ratsy. Matoa fisika lela dikan'izegny le jory tsara. Fa io toetra ratsitsika io, fialognana atsika io, aretigny karaha cancer, tsy afaka amitsika malagasy. Za tsy mivolagna za tragnony fagnahy, na hoe za tsy mivolagna zay amin'ny MRFM Source ato
lampanjery non zay tsy eniko nisy olo toravanay tsy nitianay fa izy volaniko zegny io lamba midokany anao tia fibrany za mety tia coton zalahy raiky ry mety tia tergaly i madamo ry mety mitia flanely fa tsy voatery ke zegny nitianao ho tian'olo jiaby de forcegna asa atao force anao nandeha sova dia tsara tsotrany ny tiako aviagna eto zegny tompon-tsafidina ro vahoaka tompon-tsafidina ro vahoaka fotony ino koa nisy olo nasaky nitsanga ny volagna mahitsy teto mikasiky firenena atsika koa nisy voalohany donc za faharoe koa nisy faharoe donc zandry la Joakim fatelo ny tiako ambara amizegny telo lafo zay teto nasaky ny volagna ny raha tsy manjary ny raha tsy mety mandalo amin'ny firenena fa tafara zay tsy nanaka olona avy nataotsika biby marotagna le raha leo andesitsika tsy leo andesitsika fa zay tsy nanaka olona avy donc koa nisy olo nikoragna resaka fédéralisme na hoe fédéraly ary nasaky nkongotratra ny volagna fitondragna ty hoe apitra raha io ary mbola takinay mandraka ny any tsisy karaha zay ndraiky Joakim zandry la Joakim zay tsy hagnano goaka amitiligna agnabo ka ampidera tratrany malandy non atsika jiaby nahita nahay ny fiaviany tafara zay tsy nivolagna tsy nanaka ary zay ravoravo zay tsy nagnarano nikopake tonga havagna vao mavomavo donc anao nandeha zandry nagnano voatsiroko natapy anao tompiny nagnadoso tegnanao ke anao koa navy ambadika agny hitanao ny tsara hitanao ny mety paradisa ny tany misy anao ravoravo zay fotony ataoko hoe voakolokolo tato amin'ny MRFM anao vo nitsaka tary ambadiky tagny za tsy ampivolagna olo fa za koa raha tsy mety maro olo mitretry aminaka zokobe voatery za mangala fivolagnana ke anareo nandeha tsy ataoko hoe anao nandeha normal anao koa nandeha tany vilomana tsy angalarina angia anao navy io anao nagnano agent de Orange anao nagnano agent secret amin'ny hatiavanao izy bon chance fa aza magnano dokitry voky nangera amy lopalopana na aza magnano ko nangera amy lamaka vita nataonao no roso aza ankaratsiagna tanao zay tsy mankaratsy anao zay tsy mivola anao zay tsy mamaly anao hevitry tsy mitovy anao gasy za gasy anao métis za métis fa métis azitsika tsy mira atsika samy amy métis azitsika na zay rahalahinao anabavinao
zandronao zokinao tagnatin'ny tato, araiky foatsika objectiftsika nino hoe Madagasikara androso. Tsisy olo magniry agnano karaha ataony Orange na TGV na mandarine tika hoe andetiky Madagasikara, mbo hidirako zegny baka io. Fa mahaiza raha vita frère. Olobe zany volagna anao zegny, za tsy mivolagna za lampanjery, wala za tsy mivolagna hoe ka za tragnony fagnahy. Najenay ary indrindra za nagnaja anao, nefa nanao zandriko najaiko. Aza magnajiny akoho frère, alegny andragna kakazo marandraigny mahoita tsy fomba ary tsy fatao. Zay ato amin'ny MRFM mbola mijoro ary mbola tsy eniky nivadiky ary tsy voavadiky ary tsy hivadiky. Taranaka nambelany zoky ray aman-dreny nitaky an'izegny fédéralisme zegny, nitaky an'izegny état fédéral, rango zay mandraky tiny androany, zay hitanareo agnatiny ao, ary maro nidriky ary maro nagnatony. Fa tsary nitoravanay, tsary navahanay. Tsy asitriko koragna. Tanareo zay ndraiky zandry la Joakim. Zay tsy mifamaly. Ndray Joakim zay tsy mifamaly aminay. Fa misy raha tadiaviny, izy mikaiky za. Izy magnatony za, zokibe. Karakory raha karaha zegny, anontanianareo izy. Tsisy raha tokony iny volaniko izy, iadivanay ndraiky zandry la Joakim. Misy raha tadiaviko en tant que izy zandro, za magnatony izy. Zandry lahy, karakory ty, karakory sujet amty. Izy tsy miala aminay, fa izy nivolagna, na zava volagna anany, angala jery atsendriky za. Zay naviany président ny MRFM nivola, tandrema misy raha mavoa zandrinay igny. Azay tsy andevitra aminareo. Ary indrindrandrindra fa za zoky be, aza atao ary tsy angatako amy ratsy, aza atao ratsy manjary zandriko Joakim igny fa fampitady atsika. Naka zay tsy menasy, raha lako ro jiaby io, anabaviko ro jiaby io, havako anareo jiaby, na baka atsimo anao, na baka afovoany anao, na baka varitra anao, na baka andrefa, na baka antiana, na metisa anao, na ino anao, mpiavagna atsika jiaby. Tsy nivoatrika raiky aminao havanao. Wala tsy zanaka kozininao amy kozininao ndre zanaka rahalainy kozainao amy kozainao ny havagna. Malagasy araiky fo. Kotiny Madagasikara io tokagna, zo tsisy aroy, tsisy telo, tsisy efatra. Ke za matetiky mivolagna, MRFM source nitsika jiaby. Mety aminao miaraka aminay, zay tsy manao. Misy hevitry tianao megna zay tsary nanda. Fa anao ndray koa andegna me zay vatomey, andegna me zay beladony, na andegna me zay datora. Ndesagny masantokonao inga. Dikan'izay aminaka anao Antsiradrano. Donc riva oka malagasy, MRFM mbola MRFM source fo. Ary mbola mitaky ary tadiavinay ny amitrahagna état fédéral, ary indrindrandrindra ny budget provinciaux.
io rô ndre hagnano mahay karakory na orange rô na tsy haiko mandarine rô na katakata tsy haiko nino tsy haiko citron tsy haiko miala tsiny tompoko ambarako matetiky eto masake mivolagna karaha ataonay mandany andranay eto ataondreo mandany andra baka zay anareo koa tia maly valia volagna zoko be hoe aia nareo mivolagna opposition tsy masaky mivolagna tsy masaky miboaka tsy masaky magnambara ny raha tsy manjary ataony zanaka ny voanjo mamotiky mandrava firenena Madagasikara. Io tsy nindro io tsy lovandro fa lovantsika jiaby izy koa razambetsika tainy daditsika tainy dadilatsika tainy nandafo karaha ataondreo io nandrava karaha ataondreo io atsika tsisy teto atsika tsisy teto donc miala tsiny zany matetiky mivolagna malalaka fivolagnana eto tsisy olo tapenam-bava ary eto tsisy olo sambory karaha ataondreo manambotry olo tsisy dikany an-tanàna ao nefa andreo tsy samborin'olo valia zoko be zany volagna za tsy meloko anareo mamaly zakone matoa nareo mamaly za dikan'izay tsapanareo fa tsy manjary matoa nareo mamaly zay amin'ny MRFM tsapanareo fa tsy manjary le raha tsary nisy olo namaly raha tsara ny mijory raha tsara ny misy ny mankatoa raha tsara ny misy fa hoe hamaly raha ratsy non tsary nisy zio baka nanjary ventindresaka venty koragna hoe amboy malaza normal izy io nanjary malaza amin'ny agnarany hoe amboy malaza ke amaragnako volagna anaka jiaby zay kakazo tokagna tsy tondro tokagna tsy mahazo kakazo tokagna tsy atiala mitsika jiaby izy ty misy volagna ngiay Alpha Blondy zay hoe raha mandalo ny sarety hoy izy mivovo ny alika indramiko volagna Rajoel izy io baka fa niova-gnaragny raha Jojo D'Artagnan mbo ambarako anareo eo baka io ino ma D'Artagnan izy raha Jojo D'Artagnan gn'aranany zao hoy izy Alpha Blondy raha mandalo sarety hoy izy mivovo ny alika ary ny alika tsy voalo mivovo koa tsy efa dify tsy hita ny sarety atsika jiaby samy mahay dikany volagna zay tsy ampiako tsy agnadosoko fa raha angatany ato amin'ny MRFM hoe ambilagna andro zay gnano hoy izy irany zokilahy nakarosy zay avelo ao avy zay ho avy donc zegny ny amaliako anao zandrilahy amy raha jiaby ataonao atsika tsy mifankaratsy fa amaha zoky be ary zokin'olo jiaby ary ny fitaregnan'olo jiaby amy raha ataonao tsy maintsy niraisiko ny fivolagnana mangala olon-draha zandry tia volako lava lalao mbola ela niany anao vidy vola fa mareno vovoka impody vovoka afatra baka aminaka zoky be volagna baka amin'ny RFM ke bazoro are baka ambala velogno aloha nidiratsika amy tegna resaka na politiky io na sosialy io na isam-paritra io dia indrana ngiahy
zokilahy ataoko zokilahy izy sady ralako mamigotsy za mialatsiny aminao ralahy ndramiko ery iranao ty andesin'olo sasasasany maminavina mamakafaka mandiniky hoe ino avian-dragnahary nagnano vititsika roe jeritsika tokagna donc iarahantsika mitandre atombokotsika baka varitra kabaro amy fotoagna azy io mety gaga na mety famahena sasany hoe ao amy faritry Ankarabe mitaregny mitomagny ny vahoaka amy vakitragno amin'ny alitra madinidiniky ary ny fampiroroagna ny vahoaka Ankarabe maro baka nareo magnontany hoe zokibe aia moa Ankarabe ty zokibe aia moa Ambario be ty ataoko entre parenthèse hely hoe io boka raha volaniko amy ministry ny fampianarana ministre de l'éducation nationale ampidiana amy fampianarana fiteny-paritra ny volagna koa za teto tamindreo amin'ny académicien hoe mba ataovanareo à jour anareo amin'ny académicien le agnaran'ny tanàna Madagasikara fotony magnino tamin'ny andrany ray aman-dreny Ignace Didier Ratsiraka atsika jiaby na efa izy tamy fitondragna nandesiny navian'le fagnovatsika le agnarana province ndraiky agnarana district sasatsasany nampatsiaro anareo amin'ny académicien za hoe ataova joro logiciel nareo amin'ny académicien fa tsy à jour ino raha misy izy baka izy io maro olo tsy hoe aia ma Ambario be zegny aia ma Ankarabe zegny ino amizay raha miboaka fa tsy henitsaiky betibetiky hoe zay ety moa méthode éducation en français sa hoe méthode en éducation malagasy ndray carte de Madagascar fa ela tsisy fagnavoazana fa ela tsisy fagnamboarana tsy haiko nino raha ataonareo amin'ny académicien tsy agnamboaranareo raha zegny tsy agnanaovanareo mise à jour ny carte de Madagascar tsy haiko ino asan'ny ministre ny éducation tsy mahatsapa raha zegny ny volagna za teto matetiky hoe aza robatigny agnaran'ny tanàna matoa agnaran'ny tanàna robatinareo parce que le fampianarana le fitem-patry tsy asianareo logika amizay isak'olo manognona agnaran'ny tanàna amin'ny hatiavana izy isak'olo amizay magnano amy raha tiany atao amle tanàna parce que le tantara tsy à jour le tantara fa tsy henitsaiky betibetiky ka zegny mahavy zay ato amin'ny MRFM en tant que zay tarimindreo ray aman-dreny ny biazindreo ray aman-dreny tamin'ny tantara amy faritry ny hitanefa nakatsara zay tamizay fotoagna zay anjarane mampita izy amy vahoaka anjarane magnambara izy vahoaka teto zany volagna matetiky apodiko ndraiky
agnarany zo aroefo na izy Elville na izy Ambaribe 75 1900 pêcherie n'installe taminay teo nagnano izy hoe Nosibe pêcherie naty sirama rebaka sirama baka tsy rebaka mbo idiratsika sirama baka io Ambaribe fa pêcherie naty rebaka vono miaraka aminazy koa le agnarana Nosibe apita na izy apetaka anareo Elville na izy apetaka anareo Ambaribe fôtiny izy nosy mitokagna konzao mitokagna zo préfecture zo donc Ankarabe atao hoe Ambilobe Ambaribe atao hoe Elville nataoko entre parenthèse igny ke atsika amin'ny fotoagna zio Ankarabe taitra amy torimasony ngai Zamabe Rakrisy tsai Kristian le hoe zanaka Ankarabe zafiny bitseka fa hoe amboarigny pont Mahavavy bravo félicitations tanareo zo azonay le vaovao tsara mahafinaritra engane mba ho vita tanteraka marigny le pont fa tsy andeha agnanaovanareo propagande parce que baka fotoagna zo io reto TGV Orange ry papara reto ry voankara reto sy ny voangitsay reto magnano propagande mitety faritsy président ndreo Rajojo d'Artagnan anka amboariny pont Mahavavy bravo za ravoravo en tant que za zanaka zafiny Mahavavy za ravoravo fa zio izy tsy le aravoagna ny fagnamboaranareo le pont Mahavavy ny important ambarazy vahoakany Ankarabe ambarazy vahoaka malagasy nagnino niany anareo voatetra andeha agnamboatra zo nefa fa firy taogno zo robaka teo or Madame Delarte ambassadrice Union Européenne volagna vola fa tamy tagnanareo agnamboarana RN6.0 kilometre io amy rond-point en face ny bureau Diogo 2 io marine hôpital marara-penitra anareo io jusqu'à croisement ny RN4 mifanapaka amin'ny RN6 Ambondromamy ke nagnino tsy namboarigny pont io tamy fotoagna zegny or vola fa tagnatin' zegny za teto nagnazava za miasa amy BTP bâtiment travaux publics za fa retraite tamizay mbola niasa zay magnamboatra pont tsendriky zay vao magnamboatra lalagna fa kolasy tsy ako io baka kolasy ny Madagasikara za tsy mahay complice nareo ndraiky fanjakagna anareo amy kolasy ny Madagasikara magnano lalagna tapaka mety marigny koa nareo hoe mety vola tapany azonareo ke zegny vola na zegny pesos avy aminareo amboarinareo tapany lalagna fa raha antegna izy tokony pont tsenky namboarinareo jiaby zay nareo vao nagnamboatra lalagna tsy haiko anontania ingénieur anareo mikolasy zegny natao hoe travaux publics pont mandeha loha zay vao lalagna fa tsy agnomby mandeha fara zay sarety mitariky izy tsary nisy sarety nitarika agnomby
sarety taritiny agn'omby fa tsy agn'omby mitariky sarety, fanjaitry tarity mitariky taretry fa tsy taretry mitariky fanjaitry. Mialatsiny tompoko. Fa izy magnazay ndraiky miambigna antsika fa vitany point aravoagnantsika jiaby. Ary tsy vitany pont mahavavy zaraiky mba angatahane koa avitany pont-ny ifasy. Fa izy volaniko zegny question amizay petraka n'olo aminaka, Zoabe zay karaha mahita roa magnamboatra pont mahavavy. Nambariko taminazy tsy hainao ma akoha nagniry nify amin'ny fitondragna ty ne akoha nagniry nify. Donc mety nagniry nify akoha nga izy amabe rakrisy ny fo mitory masony amizay izy mety avao tefakatoka izy to amile bolongan-draha fara be ato ande amboarigny pont. Na misy ara hoe fagnamboaranareo RN6 baka Diego jusqu'à Mbondromamy farafaratsiny tokony apetaka anareo io plaky io mahavavy io les deux côtés ampidiragna ndraiky ampivoagna na ampidiragna bakato na fivoagna ary apita io para plaky zalahy aboaly zegny ane tsy tantinareo fitondragna ty hoe le hagnaboaka mangarahara aboa io République de Madagascar tanindrazagna atreko nino aboa io budget tantantan atreko na karaha ataony zay niasa tandafy teto la plupart en travaux ataonay toujours conseil général budget miboaka io amizay misy ampahany baka amy commune ke aboa zay mangaraha ataova plaque io raha io hita mbahoaka hita pirenena hoe budget miboaka baka amin'ny fitondram-panjakagna tant de milliards FMG, budget niboaka communal tant de budget niboaka baka amin'ny région tant de milliards. Tsy nifagnamboaragna volanko ny problème na hoe andeha gnanaovanareo tam de Touré Kunda Marais fa aboazay vahoaka vola baka taia rango zay nareo tsy nahita vola niany nareo nahita vola ambara zay volagna aminay jiji aminay io tsy fagnanaovanareo mangarahara ndraiky fisitrianareo ino agnaran'izigny amin'ny antimahory kisirisirinareo io olo magnano kofingesiri zay mbako olo tsy magnano lazandraha fa misitrisitriky io fagnanaovanareo kisirisiri karaha olo magnano kofingesiri misitriky io tsy mamango aminay. Za teto ny volagna ndraiky niany tsy sakiny ngay président Cornet Tassiano volagna hoe nampiasaigna tamin'ino 50 milliards azondreo par an. Ro gouverneur ro ne ma 50 milliards par an nandeha iana ataon'ino fa maromaro andra izy io gouverneur maromaro herignandra izy io maromaro fanjava izy teo maromaro taogno izy teo nandeha ia le 50 milliards par an budget ny gouverneur. Tsy sakinareo amy bianco amy taky raha zegny tsy sakinareo amy paky mitaky amindreto gouverneur jiaby tsy ara-dalagna deja fipitrandreo fa vola mivararaka miparitaka 50 milliards zalahy koa mifaritry diana 50 milliards io zay mifaritry diana saminazy 10 milliards henena gnano izy fa 50 milliards Tsambilobe Tsambanja Tsambariobe Tsadigo tsy hitanao etanimboany 50 milliards président Cornet volaniko zegny
tasy anao fa tsy anao magnano baly anniversaire amy tragnom-bahoaka amy résidence na koa te hagnano anniversaire anao mandehana amy foyer secret na mandehana ry arasara amy bozamia ry volam-bahoaka ambaraze nataonao roa ino nalefanao roa ia nampiasaina roa mino aboan de tay tsy edio goza raiky gouverneur jiaby izy volaniko zegny ke eto zay miamby ino raha ndivalinaro ino raha ndiambaranaro izy koa 10 milliards zegny Degauville fo fa ela ny vitany lalagna io koa zokla Jean-Luc teo 10 milliards io niboaka fa ela ny vitany lalagna ne Diego boko fa ny vitany bazarne zay agnanovany ngay za mabera crise kopitsy zanany io rozo boko mivola fa ro nagnano kelera koa na ro nagnano bazar kely mba mivolezana ro mavandy normal ane papa tsy mikoafy igny nivolagna ingayo ozizy tsy haiko eky izy mba poditsika eto volagna igny papa igny ke miampigny zay vahoaka asara baka ho avy ngatany i mba ho vita alohany asara pogno io na io mavavy io na io ifasy io misy vola baka naro zao anao ne za mabe raha krisy nitsay kristian ny volagna tsy volany tsisy fa tsy angatagna amy force tsy angatagna amy korontagna vahoaka mavavy misy jery misy fagnahy zay tsara ny korontagna amboara pont amboara raha tragnony arongagny ny rano teo havane ny voneny rano teo tahiana ro fanjakagna mba nitsangana ziska vahoaka ny mahavavy nandoaliky ndraiky drapeau blanc anareo nitsangana nisy raha nataonareo volagna baka ino agnarany raha misy zandrilahy Paolo igny azafady Paolo BGNRC tsy ako BGNRC tsy ako nino mba navy nandeha zaza herongagna tragno teo tamavavy teo mba navy nizaha faty nandesiny rano tamavavy non ndraiky niana marentety fagniva tivagna zay zany ka mavavy nataonareo adelagnaonareo te hagnano tragno agnivony rano amy sisiny rano ke io tany takatra ny volany eny vidinane tany nagnanovane tragno fa lerany anareo dobon-drano sisaona manonga ikopa miefogno tsisy raha tsy miefogno Antananarivo malaky anareo mitsanga mahita solution mahita pesosy agnavotagna olo fa ziny koa zay amy sisy tany aty zay avanareo zay ny avanareo fa zay tsy mety misy jery ko anareo mpitondra ty magnavaka zay anareo fa zay ny tsy mety misy jery zay ny tsy mety mahay miray ina fotony pitenareo my pesosy pitenareo my sosialy ny vahoaka pitenareo amin'ny éducation ny katita kely normal zay amizay manjary io donation io tampoko zay mivolagna samborinareo tampoko zay mitretre gadrenareo nefa ndraiky nareo magnano alatra volamena safira ariem-pirenena na ambany tany na agnabony tany na andranomasina zay vahoaka tsara nagnano anareo fitsaram-bahoaka vitane vahoaka ne magnano anareo fitsaram-bahoaky izy koa dalagna mahameto ny zanakanareo aminay Ankarabe io vitane vahoaka magnano fitsaram-bahoaka zanakanareo fa zay tsy olo foagna karanareo tsy matanty ny raha marigny fa zatra miegny amy vandy izy volagna papa igny hoe vandy fo ndesiny ngia io olobe ny volagna zigny mbo alefako io baka io ke mba mivoleza nareo ndraiky vandy zalahy ziska za boko mbo maly volagna zalahy raiky baka aminay mazoinga igny
Ashim kely boko izy manomboky niany izy manjary ashim B na izy mbo avy ashim C. Mbo valiko izy boka io. Donc ataova plaque maventy amin'ny amavavy io. Ampidirana ndraiky fivoagna. Vola baka taia. Vola nazonareo amin'iny fandafosanareo vola mena bitsaka. Sa takalony vola mena nalefanareo Japon tamreo japonais siako chinois nagnamboatra lalagna voe maro ambilobe io niany amizay vola io navy. Karakory edy. Ambara zay. Zay tsy contre. Contraire volaniko. Za voalohany ravoravo. Pont io amboarinareo comme il était. Fa le budget, le vola mbara zay. Atsika jiaby mefa agnatin'ny kitapo-mbola panjakagna tsisy raha lohaka. Firenena manan-karena ambany tany agnambony tany tsisy vola amin'ny kitapo-mbola panjakagna. Mahamenatra. Ny gouverneur amin'ny banque centrale amizay tsy masaky ny volagna. Fotony ino? Ta gueule, ferme. Izy fa nazavainy Zandrila Joseph iny. Anao amin'ny banque centrale ao tokony volagna plus que ministère ny finance. Nefa vavanao fodinao gouverneur ny banque centrale. Tsarignesa volagna, tsarignesa feo. Karaha tsisy gouverneur banque centrale zala. Or olo jiaby fa mefa tsisy raha. Ino amizay raha misy? Ravenareo tanàna. Ataonareo takalo 50 taogno, 100 taogno, tsy haiko firy taogno tanànan'olo. Azahoanareo pesosy. Tsy sakinareo amizay magnontany hoe ohatrino ma contrat nataonareo nosy mitio? Ohatrino contrat nataonareo nosy ranja? Ohatrino contrat nataonareo base toliara? Zay amononareo vahoaka. Tsy sakinareo. Vahoanareo magnano kotifetsy ndraiky makao. Mivadika antiana atsika. Ça va. Zay teto nampiboaka tsy vitan'izay maromaro olo nampiboaka raha mandalo asava resaka fasimenty. Atsika mikoragna azy io olo navy nitondra tamin'io faritry sava io ny ray aman-dreny sasantsasany tamin'ny faritry io sava io indrindrandrindra fa io quartier zay nagnanaovany ngiay Tenkilotro Ravatomanga dépônazy mariny l'école io. Tsisy olo Vatombanto ndro nivolagna aminaka io ray aman-dreny hoe fa misy olo komansy mararitratra ao. Magnodidigna tamy misy dépôt io. Ino raha ambesanareo fitondragna? Miambigny misy olo maty 50 koa. De ny mbola zio io ino tsy mampitsangagna anareo? Topona ndraiky voalohany matetiky volaniko eto anao ministre Mine, ministre Olivier ketikety. Anao ny topona ndraiky voalohany matoa mandeha io fitrandragna fasimenty io amin'ny faritry sava. Manomboky misy olo marary eo. Tratra en plus. Ino raha ambesanareo? Miambigny misy olo maty koa. Boko koa nareo ty volagna cousin. Fotony araiky tary cousine. Déjà ziny fa vandy areriky émissionnareo tamin'igny. Fahazabadoigna vahoaka. Ino tsy mampitsangagna anareo zio raha misy ao io. Voe maro io. Fa ko misy olo marary anio. Miambigny izy maty koa. Boko nareo andefa ino koa? Andefa analiza io koa ivelany. Hoe fa nisy nino koa to.
misy lavany montraka namoan'olo za tsy enkineta lavany montraka namoan'olo mitaregny ndray amandreny mpiana misy l'école mariny zo io vitsivitsy amy ray amandreny mpianatra nitaregny ray amandreny navy nitondra tamin'io faritsy io ary navitatsika jiaby tamy Facebook réseaux sociaux nagnaboaka fagnambarana tsy fagnikeagna io raha io ray amandreny amy faritry sava nandray andraikitra nareo fanjakagna anareo avao volagninay iantsainay eto anareo meloko ataonareo resaka politique le raha politiky mataonareo tsy masaky mivolagna ary zegny mavizay mivolagna tsisy opposition Madagasikara fa vande opposition ny pesosy jiaby nio fody vava anao tsisy raha regninao ko tsy faty non impossible incroyable mijotso atsika mbario be baka piloty fagnanaovandreo expérience ndreo baka maloto jiaby ataondreo Madagasikara amin'ny ambario be ville de pilote enareo ville de pilote agnanaovandreo expérience ro miala boko amizay ro magnaparitaky izy araka Madagasikara vitsivitsy raha ambarako anareo mandalo ambario be tsika mikoragna eto voalohany ko azonareo onogno teto zany volagna mikasiky io lycée mixte io ambario be io buvette amy tevany lycée mixte ny volagna chef ny draine za teto ny volagna chef Siskony ambario be za teto ary za 3 fois nikaiky anao madame la proviseur tsy valinao koragna niany za ivolagna anao agnatin'ny lalagna ny fampianarana tsy azo atao mananga magnapetraka à quelques mètres rayon l'école buvette agnatin'ny lalagna zegny fa io mikoly varavaran'ny lycée proviseur mamody vava fotony orange chef Sisko bodiaka draine tsy volagna fotony nareo zao mitondra anao mitsaka même pas 10 mètres ataoko hoe 30 mètres anao mitsaka impiry za teto ny volagna ireo topiny 3e io nipetraka tandafy taty tongo reo tandafy mba asevagno tany ero ambarareo koa reo nipetraka tandafy hoe aia andafy ro mahita antany misy patrimoine asiagna buvette andafy eto même à États-Unis tsy sakinareo magnadoso 3e io pianatra ray amandreny maro mitaregny amy raha io écoute ça le bois de monde tandrignesa zegny raha azona mosiny fa tsy jerenay anareo boko mivolagna hoe vahoaka merign'olo anareo ne mampamerign'olo vahoaky toetsay montraka anareo amy fahatrinay ambario be normal zay vahoaka merigny anareo tsy zay ne nagnano contrat même tsy anareo nagnano contrat teo anareo zao ny ko fa hitanareo raha tsy manjary adosoa on s'en fout contrat tamin'ny andrany zarga zegny affaire-andreo ndraiky zarga fa nareo zao mpitondra andamigny tanàna agnamboatra tanàna en tant que anao ben tanàna aramisy loup-garou aliabodo contrat io tsy sakiny mivola dikan'izay boka tsy kombakomba raiky anareo matoa zo tsy sakinareo adoso ary tsy sakinareo volagny pesosy ny volagna ao namody vavanareo
fa mbo hitako ary mbo azoko fo dossier zay fa matao tsy akinareo magnadoso eo misy raha mihodigny eo. Ni andro retraite nous de Madagascar entamisy monument place publique andegnanaovanareo raha karaha io tsy ny fagnanaovanareo izy ny tsy tiako fa place asianareo izy ny tsy mamango. Aboko amizay zay mivolagna OMC Ambaribe nareo meloko za tsy mijery anareo ndray meloko magnanova raha tsara baka zako za mivolagna anareo. Anareo karaha nagnadio lalagna palimbitsy jusqu'à aminao ry labanany zany volagna za tsy mivolagna anao parce que anao nagnadio fa koa raha tsy manjary za mivolagna fôtiny za tombo teo za nianatra tamy école frère io za nianatra tamy lycée io eko karakory atsaragna taviny tiro nazoko fahaizagna teo fa tsy niany tsaiky madinika de robatinareo mialatsiny e. Ko fa tsy hainao asanao madame le proviseur en lycée mixte nanosy be miala. Adoso io buvette io ndraiky M3 nindra nisy ambarako vahoaka malagasy ary ampitaiko aminao ministre ny fampianaragna raha nisy taminay Tambaribe pendant ny bac isakariva tsaiky baka magnano bac mandeha migaka Beaufort amy 3e io ndraiky io buvette amy devant varavaragna lycée io ray mandreny mpianatra nitretra zegny tsy araiky tsy aroe wala tsy telo tsy efatra ray amandreny mpianatra baka amy lycée ray amandreny mpianatra ndraiky mpampianatra tamy Sainte Marie aizatsika izy Saint Joseph io de sady gilany maregny ny jamba sofiny nareo tsy maintsy volagninay fitaragnany ray amandreny adosoa afindra place publique ane io e. Isakariva mpianatra baka magnano baka Beaufort io les deux ni le buvette ni le 3e ary tamy kamisy le enseignement général na vita baka tsaiky jiaby mifangongogno teo ndraiky Beaufort tsaiky baka magnano examen acceptenao noho ny fitiavanao pesosy andafosanao Beaufort anareo boko volagny tsy tianareo atre amy riba lohanareo zala za volagniko za zanaka Ambaribe zafiny Ambaribe tanky za mbo velogno za tsy maintsy miaro vahoaka ny Ambaribe ary miaro vahoaka malagasy amy raha tsy manjary raha koa tsara za tsy arignesanareo fio. Mialatsigny ministre ny fampianaragna eto ny volagna mivantagna aminao volagna eto monsieur le tiako ministre na viavy anao na ino anareo boka cousin zahava mariny raha zegny agnatin'ny lalagna ny fampianaragna tsy azo atao zegny tsara jirindry 3 mousquetaires Porthos Aramis Arthos ndreo pesosy midriky amy posindreo mampabe gizembondrazagna andreo ny important fa avenirany katita kely eux ils s'en fous anareo karaha mivolagna zao mitondro amboara baka raha manjary ny volagna za teto io string ndraiky soutien commande préfet io string ndraiky soutien mandidy manapaka amy préfecture io antibavy aroe igny ro tsendriky teraka tany nisy ro baka atsimo agny ro naveo zay tsara nalaigny olo zay Ambaribe ary za ty mba nandeha plusieurs fois nagnatsimo tsara nialan'olo tsenky nisy olo baka atsimo tsy nitia za fa za tsy mandoto tanànan'olo karaha nareo
Nivolagna olo roe io za teto ro délégué administrateur délégué ro délégué zegny koa ny farany tsisy valeur amin'ny administratif ino raha misy nivolagna za teto ny publieko mila dongoindreo mila alaindreo tragno ny adjoint ny préfet ino raha misy zao nanjary tragno fivavahagna aho nanjary tragno fivavahagna io tragno ny adjoint préfet io aia ministre ny intérieur amizegny tragno mpanjakagna gouverneur magnano balinazy agnatin'ny tragno fanjakagna amy résidence préfecture Ambaribe délégué magnano fivavahagna agnaty tragno mpanjakagna io matragno ny babanareo samy mamanareo oh aza robatigny zay Ambaribe aboko zay kaza gnanaovagna mauvaise imagination zay teo niaigny tsara adjoint préfet zay na jeune préfet zay na jeune fa zegny tsy nagnano tsy manjary aminay varine raha tsy manjary fa tsy niana anareo délégué string ndraiky soutien mandendia zay vahoaka an'Ambaribe azafady tsy mamango amizoko be ary tsy keny amin'ny Mère FM zany raha roe zegny raha fatelo tiny grave misy mpianatra sasasasany mpianatra sasasasany tamin'ny mbeo marony kaiky zany juin non kamisy oui kamisy ariva mpianatra amy tekniky Ambaribe ny kaiky zany zoko be zay misy raha volagnine telo mpianatra ny kaiky za nagnambara hay zay etoko ny tsy sujet malagasy nambarako azala zandre aza mavandy zala fanjakagna zao gnadignanareo angoasana day azafady magnangy aroe lehilahy raiky ro telo ny kaiky za samby hafa tsy olo mirana wala tsy olo mpinamana wala tsy olo dia raiky mpianatra ny tekniky nagnano baka tekniky tamin'ny Ambaribe ka misy arivanjigny ro ny kaiky za zoko be zay eto tsy sujet malagasy salut Ramo sérieux volanko yaho izy or zay tekniky ny Ambaribe tsy maro zay koa izy misy eo amy 55-60 comment ça se fait Ambaribe baka tekniky tsy sujet malagasy tiako azavenao raha zegny service Cisco draine ministre ny fampianarana comment ça se fait nino antony anareo ny tegna complètement mila gnapotiky zay Ambaribe fa zay tsy potikinao za tsy maintsy mitsangana miaro vahoaka nany madiniky nany maventy nany kadita kely nany mpianatra ary indrindra fa mpianatra fotony zany nandalo mpianatra teo comment ça se fait tsy sujet malagasy mpianatra ny tekniky ny Ambaribe tamika misy ilaiko fagnazavagna raha zegny mpianatra volaniko ny kaiky za mpianatra telo mianada ny enseignement général fa magnano malagasindreo ro mpianatra tekniky igny niodikodigny teo ny tompona ndraikitsy ny baka affaire ny baka jiaby nandalo tamy 2025 atsika farany teo igny za tsy vola igny fa ny baribary igny
Mipandafy sujet, fitony sujet, fa mahazatra amin'ny fitondragna ty. Fa ty zalahy, sujet eky tsisy. Non. Za miamby gny mpianatra. Ro mpianatra io tsy maintsy misy kaiky za fa ivolagna hoe Sokobe, karaha zegny ny afaran'zigny. Mbo ambarako anareo hoe totoy iny tantara. Fatelo. Mitodika aminao za DG ny Sirama. Raha hoe itodiako aminao DG ny Sirama, anao navimvolagna teto tsy ela hoe Sirama tsy mandafy tany, ary tsara nandafy tany. Nitaky taminao za tamizegny. Volagna ataonao zegny ataovany écrite ary publier amin'ny vahoaka. Fa hoe nareo tsy mandafy tany, wala tsara nandafy tany, aboko tsara nisy contrat ndraiky olo hafa Sirama. Nefa ny amin'ny fotoagna io mibaribary, niboaka. Ary anao tsy nipody ny volagna DG ny Sirama, fa mbola mitohy ary niboaka amin'ny fomba ofisialy ara-pitsaragna le resaka fangalagna tany ny Sirama. Hoe anagnan'le société Asmity trosa Sirama. Na ino anao tsy masaky mivolagna. Ary ty ny magaga vahoaka n'Ambaribe. Vahoaka malagasy. Zany any agnambaranareo izy. Hitanareo Siramane, SNBCE, Sosimavo, Siramane Ambaribe io. Ko nisy Sirama natanjaka ta Madagasikara, tsisy karaha io. Zay sady nagnamboatra siramamy, zay nagnamboatra Rome. Ary le vieux Rome ndraiky siramamy nampalaza zay. Ko nisy olo nagnamboatra siramamy mena tsara indrindra, SNBCE ny Ambaribe, Sirama ny Ambaribe. Siramamy malandy baka amin'ny Rombilobe ndraiky ny tsako araiky Atamatavy igny Brickaville. Fa koa siramamy mena zay Ambaribe nagnondrana ziska nandendafy. Ny raha misy io ambarako anareo vahoaka, raha misy amin'io Sirama io. DG Sirama ambarany mariny, volagnany mariny. Misy olo 50 miasa ao ary mahazo karama ara-dalàgna. 50 olo miasa amin'io Sirama tsika Ambaribe io ao, mahazo karama isaka fanjava, tsy tapaka karamandro. Ino amizay raha nisy? Ino e volako? Anareo tompiny fo amin'ny fitondragna ty, sady ny organisateur, musicien, ny spectateur. Anareo tompiny amizay mitsinjaka raha ataonareo. Izy ny publier ko igny. Zay heta Ambaribe. Za mbola mipetraka ambody Mangasoa volanko. Beta Manjary. Zay nanagna transport d'enfant. Ary oui. Nisy atrenika araiky taloha Savien zay. Plus araiky minibus Volkswagen zay za koa tsy diso. Ro tsy haiko 9 place zigny, tsy haiko 9 place za koa tsy diso. Ro transport d'enfant ro tsara nagnefa vahoaka. Na piasan'ny SNBCE ray aman-dreninao, na tsy piasan'ny SNBCE ray aman-dreninao, c'est-à-dire entre parenthèses, Sirama zaboka zatra SNBCE. Zegny nahabe za SNBCE. Fa tsy Sirama tsy haiko Sosimavo zegny. Za nianatra na Sosimavo tsy haiko na Sirama io, za niaigny tamin'ny SNBCE. Nisy transport d'enfant tio.
araiky savie amizay mavety malalaka, araiky minibus Volkswagen zay. Anao koa zanaka ny Jamanjary andeha La Pointe, anao koa zanaka Jamanjary baka La Pointe andeha Jamanjary, anao miambigny transport d'enfant. Transport d'enfant io mitondra agnarany transport d'enfant, priorité les enfants andeha l'école. Fa izy koa misy ray aman-dreny na misy olo tia andeha La Pointe na olo baka La Pointe mandeha Jamanjary, tsary nitorovany SNBC ke tsy miondragna transport io. Za témoin ary mbola misy olo maro témoin raha zegny. Club S ny Sirama Jamanjary koa misôma, inefatra mitatsiky olo baka Sirama Jamanjary mandeha amin'ny vily, transport d'enfant io za Club S misôma, supporteur tiako volagniny amizay. Niala le transport d'enfant Saviemo igny, navy le araiky tata maventy lava igny, izy ny publico io, igny mitondra zay mandeha l'école, magnatriky zay marandraigny mipody, magnatriky zay matsagna mipody, magnatriky zay hariva. Ndeha tsaiky ny lycée aby rô, misy midriky 7 heures, misy midriky 10 heures, ateriny fo magnano va-et-vient. Tsisy volam-bahoaka ndray parata oeke miala amin'ny volan'io transport d'enfant io. SNBC io miantoko jiaby, Sosimavo miantoko jiaby, Sirama miantoko jiaby. Niany raha misy ambarako anareo vahoaka. Ndre zany e gaga nahita i tata be Sirama igny tam pendant ny baka niboaka. Zany volagny hay tata ty moa mbola velogno, kara be publico io sotra Sirama. Dimampolo olo miasa amin'io Sirama ny Ambaribe. Ino problème Sirama ny Ambaribe? Fary tsisy, tsisy fary. Azalahy, itsabo fary tsy vitan'ny fanjakana, mampalahelo. Normaly nareo mandeha magnafitra vary baka andafy, ndre fary fo tsy vitanareo mitsabo izy amin'ny Ambaribe. Ino amizay misy amy Sirama ao? Za tsy me ino asandro olo 10 edy e, tsy haiko amy service n'ino ro olo 10, fa za gaga lany fagnay nahita kara be igny miroly, ary mbola miroly correctement. Samy magnapetraka fagnontaniagna atsika, ino tsara be raha misy amy Sirama? Fary tsisy. Anareo mavita magnafitra vary baka tsotsorony, anao ne président zanaka ny Sarkozy, asidiny Macron, magnino tsy mangataka fary? Mangata fary la réunion marine zala, la réunion mitsabo fary. Tamin'ny andro taloha kony olo baka aminay io Ambaribe io, baka aminay Jamanjary tao kamaron'olo nandesindreo nandeha Bourbon, Lilo Bourbon zay baka agnaran'zo la réunion e, nandeha nitsabo fary agny e. Na ino tsy angatanareo fary baka la réunion tsabotsika Ambaribe, velogno Sirama. Jery tsisy, jery tsisy. 10 olo miasa amy Sirama io ao.
fa raha problème ty vilagny be fagnamboaragna ndraiky fandikagna rô mihitsy ô, vilagny be ndraiky machine fanaovagna siramamy mihitsy ô, nandesiny setoany. Mampalahelo le toetsaigny e. Azalahy, mavita magnafitra avion narô mandany ohatrino, nagnasary taditady sambo AWV rigny baka Maurice, agnafatra fary baka La Réunion mangataka fiara-miasa, tsy vitanarô fitondragna. Vahoaka andeha mpinaninarô vary pourri baka tsy haiko Pakistan, tsy haiko baka io zarizarenarô gratuit. Ampiasany koko zegny ane viako mivolagna atsika vahoaka Anambaribe, atsika mila mitsanga, mila mihetsiky. Atsika kaza magneky tapenandrô vava, mitsangana karaha ataondrô ralahy avatsika nabavy, ray amandrenitsika toliara rô. Eto tsisy olo samboriny gadregna zay, na io toliara tsy sambondrô olo, tsy tifindrô tsy gadrendrô, parce que miray hina. Fa atsika Ambaribe, Gogol, Donakasan, Akangamary tsy vakinamboa, mitabe tsy lany mamba zalahy. Tsy hoe rô tsy mavita gnafitra fary na angataka fary baka La Réunion atsabo amitsika Ambaribe, fa rô mila izara tany sirama en hectare io, fotony raha misy mbarako anarô vahoaka. Tenkilpo, Ravatomanga, ndraiky Leongue, Miss Corse, tela associé miaraka amindrô mbadiky ny raha jiaby. Corse tela, chef bendrô Corse io, Anthony. Mampisabidabida tanànatsika Ambaribe io. Corse ambarako anarô, ce sont des vraiment Corse, mierogn'olo, boko matidry loa olo. Zegny associé amindrô io, manjakanjaka amitsika Ambaribe io. Nino raha misy? Normal rô tsy andeha hagnano fary zegny io. Ino raha ataondrô miaraka amy Corse reto? Mba dinianarô koa ny vahoaka malagasy. Taogno atsika nisy hôtel Colbert Tananarivo. Atsika mandiniky fitondragna taogno ny fandimby tioky, hôtel Colbert misy problème fiskaly. Tsy efa hitan'ny fanjakagna ny fandimby teo raha zay koa nisy. Non, niany reto Corse associé miaraka amin'ny Vatomanga reto nandravagna tompony hôtel Colbert Antananarivo. Pa ni expliquendrô napodindrô vazaha nalendrô Colbert. La même chose raha nataondrô teo, izy ataondrô amitsika Ambaribe. Ry Leongy sy ny forongony. Ary nambarako anarô teto tamin'ny herignandra igny, ambadikin'io tompon'io Mada ino Green Madaland io, reto Corse ndraiky Ravatomanga ndraiky Leongy, fa io tsy société wala tsy compagnie étranger, iro mbadiky zo. Zanaka nosy faly, tsy ho tognony koa agnaragny eto anao zandrilahy. Ny raha indrô nampidriky io Mada ino Green Madaland io amitsika Ambaribe io, agnapotiky atsika. Nino tsy nagnapidiranao sy tanosy faly tagny zalahy? Io tompiny casino nataondrô tamy Torekunda napidirindrô mpanimbiky io, reto Corse reto. Amy fotoagna zao ino raha ataondrô Corse reto Ambaribe?
nampibegna agent immobilier. Ino amizay raha ataondreo amin'ny agent immobilier ny Corse reto miaraka amin'ny Ravatomanga reto. Tany jiaby alaindreo mba Rubio tany Sirama jiaby. Normal zany hagnano publication les 3 mousquetaires. Porto sara misy préfet maire be tanàna irakiraka madinikindreo aminazy io. Magnino tanàna ribatiny zala? Nagnino tanàna ndeha atao karaha zegny zala? Anareo nagnano vola zay tombo teto, zay nianatra teto. Est-ce que mandrentsika nagnano toetrinareo io teo? Olobetsika koa nagnano toetrinareo io Ambaribe tsy navokara io. Fa ela fa ravagna Ambaribe. Fa reo tsy nagnano toetsaigny lomoriny karaha anareo io. Anareo boka mivola hoe anareo mity Ambaribe aza mavandy. Anareo tsy mity Ambaribe, matoa acceptenareo raha ataondreto Corse sur Leong ary Ravatomanga reto. Azafady. Za tsy ambakambakay anareo. Boka za tsy voafodinareo vava. Magnasa olo fotsy ataoko. Nagnino vahoaka kadalenareo? Ampidirinareo mafia, ampidirinareo tsy haiko nino, non, c'est bon. Basy zay zala. Vaza maloto baka ny tamy misy ro agny manjakanjaka amy tanànatsika no. Za zany ka mety izy. Fa raha koa tsy mamango aminaka, tsy mamango aminaka. Fa tongtong pitrako andafy. Matoa fanjakana vaza tsy mandroaka za parce que indreo za zana baza. Donc za tsy asy rano lotoviko tandafy teto jusqu'à za retraite zao io. Tsendrika ary tsy nanagna menimeny. Fotony zany tsindry le vrai ho avy ny taranaka manjafiko amare. Ary ho an'ny tanora malagasy mbo andendafy amare. Fa anareo tsy raha mitsindro zegny, anareo mitsindro raha ho annareo niany, mampabe kibonareo niany, basta. Fa anareo tsy mitsindro vahoaka, miala tsigny e. Zegny raha misy amitsika Ambaribe. Zegny mahavy Green Madalande manjaka amitsika Ambaribe. Mafia de Corse telo la agnatiny ao, miaraka amy Tenkilotro, miaraka amy Leongy, miaraka amy Ravatomanga, Rajojo d'Artagnan, magnano vazamody miady amizay ro jiaby io agnatiny club 48. Tsotsy hainareo. Ro jiaby io agnatiny club 48. Badininareo koa zay. Bazahavanareo koa zay. Aboko hoe azoko be tsy te vahiny. Za tsara nalaigny vahiny. Fa vahiny mamotiky tanànanaka piteko. Vahiny magnambaka vahoaka malagasy ambaniko. Mialatsiny. Tsy andiferako magnambany vahoaka malagasy. Atsika eny amin'ny MRFM mahavy zay mitaky apitra état fédéral. Itondrasane budget provincial. Fa eto tsisy agnanaovanareo tsy kombakomba. Zegny aviany mivolagna. Masake mivolagna karaha toane ety. Miboaha karaha toane ety. Izy koa vrai misy opposition Madagascar. Fa ohatsy tsisy opposition. Madagascar tsisy opposition. Opposition zegny haiko karaha toandry Marine Le Pen, ry azovy, ry Mélenchon, regny haiko opposition. Mitsangagna ary miaraka amy vahoaka. Macron tsara nahiraka maramila wala se resaka hoe ndosambora Marine Le Pen, ndosambora Mélenchon, ndosambora gauche à droite. Non. Fotony ino?
liberté, fraternité, égalité. Kena ino atsika Madagasikara vahoaka tampenambava samborigna atao aty sa fanareo magnano affaire maloto any samborigny. Ambilabaka zay vahoaka agna fitsaram-bahoaka anareo hitanareo izy. Ben oui. Merci Otier. Ben oui. Zay boka volaniko mampalahelo le zanakatsika fara abadoigna amy tantara agnasitiagna ny raha marigny tamy tantara. Zanakanareo andeha ampianarinareo ivelany fampianarana potenareo éducation diadiavinareo culture boka ambilaniko egny mitodika madame Maradona cheve maïs za. Atsika jiaby apetraka fagnontaniagna aminao madame Maradona ministre ny culture anao. Atsika jiaby nahita grave publication nataony Fayon'ny Mada. Non, attends. Anao mitsinjaka Baoendy na mitsinjaka tsy haiko Malesa sur scène ndraiky fandroaka. Ino zao mba fihetsiky nataonareo amy ministère ny culture. Culture an'olo ndesinao fandroaka mitsinjaka. Apetrako aminao fagnontaniagna madame Maradona. Ino zao fandraisanareo igny? Fandroaka zegny. Fomban-drazagna an'olo. Atsika jiaby mefa zany Baoendy Malesa. Fomban-drazagna Sofia région. Fandroaka nandesiny zandry igny tsinjaka agnabo sur scène. Non, mon Dieu! Mon Dieu! Ministre culturel! Normal igny hitanareo. Sa fomban-drazagna anareo mitsinjaka ndraiky fandroaka. Aza atao karaha zegny zalahy. Tsisy nivolagna anareo fitondragna aminany igny. Fotony ino? Olo nitohanany ngara Joël Fayon. Za tsy malegna anao zany Fayon. Fa raha nataonao tsy mamango. Anao koa zatra mandry ndraiky fandroaka. Mandria ndraiky fandroaka Fayon. Fa tsy fomban-drazan'olo. Culture an'olo andeha tondrasanao fandroaka mitsinjaka. Niparitaka tamy réseaux sociaux tao raha io. Nitsakaraiko raha io niany ampodika boaka fa tsy hitako. Ho an'izay managna sary igny, vidéo igny, alifasa mizokibe. Tsy andeha agnarijery koa boka eto madame ministre ny culture hoe ha zay tsy nahita an'izegny. Oui, c'est ça mon œil, oui. Raha niparitaka tamy réseaux sociaux anareo zao ndivola aminay hoe tsy nahita. Non. Aza atao karaha zegny fomban-drazan'olo nga. Anao koa fa io zatra mitsinjaka amy fandroaka. Aza atao fomban-drazan'olo. Miambina anao za ministre ny culture. Ino raha ndeha ataonareo? Tsisy raha tsy diadiaviny ty fitondragna ty. Ke normal. Niany. Zay he zanaka nambelany taranaka ny ray aman-dreny. Zegny nitaky. Ary mbola mitaky. Ary dimbiasanay zanaka mandimby amampara. Itakinay état fédéral. Apitra. Itondrasanay budget provincial. Alone tandrignesatsika afatra volagna nataony dadamonja tam'zegny andra zegny. Abokoatsika mipody eo. Ito taona niady ny raiko niady tamy frantsay nirazako maty tamin'ny andro ny frantsay zany hoe mitfilisindiale
ka te manaraka an'izay aho dia tsy maintsy mamaly fatandraiko ary miady hangalana ny fahaleovan-tena. Tezitra raho zao ny teniko hoe itsika zao efa tanan-draha tsika niady tamin'ny Allemagne miaro any Frantsa tanindrazany ny Frantsay ka nahoana moa raha mba miaro koa ny tanindrazatsika miaro tsika ny any Madagasikara tsangana raha vaotsikana io travaux forcés io ka niasaiko nikono ny olona na grève. Pour arracher l'indépendance, Mzabzon est prêt à recourir à la violence. C'est lui qui, déjà en 1941, avait fondé dans ce but une société secrète, la Djinni. Djinni de Vorna. Vorna Anangatala. Vorna Kele. Simvoaka Wangatala, Rasamni Amdin, Namiena. Somary hanomboka maizina ny andro tsy mandeha koa ilay jiny dia tsy ho agnelagnelany vohitsy anankiroa vohitsy anankiray ty vohitsy anankiray ty dia mandeha eo agnivon'io izay olona mifanena amin'ny voron'io a torana ary hotrany misy poizy ilay vorona ato mena ny ambany vidiny eo. Mazava volagna dadamonja igny pe asonamo. Ny vonegny noho ny fitiavan'ny tanindrazany ny ray aman-dreniny. Ary ireo izy nandesigny nandeha niaro tanindrazany la France. Ndray zay nagna service militaire français zay en tant que zay métis. Fa niany mahino atsika mangigny, mahino atsika mifoto vava anjakany ngaty izany nangataka ho frantsay fa i tsy frantsay teraka. Niany izy mamody vavatsika, niany izy mampagnano atsika travaux forcés, mitsangana mitsanga mipitra mialatsiny avako abe, mialatsiny zalahy, mifoaza atsika ray aman-dreny igny tegna ray aman-dreny igny ary nanagna na izy tamin'ny tantaran'ny firenena. Ko nisy voalohany karaha izy igny faharoe professeur Azafy. Akoatra ny roa mirahalahy mianaka tsisy koa. Zegny fagnontaniana ambelako hoe masake miboaka mitsanga mavita ny vitan'izy roe lahy mianaka regny ray aman-dreny regny hoe fa opposition marigna anareo. Fa tsy ho magnano opposition vandivandy eo. Tsisy opposition Madagasikara. Zay ndraiky opposition hitarika atsika vahoaka ho tonga saigny mba hitsangana atsika jiaby. Fa mafy raha ataony ngaty atsika, mafy raha ataony reto olo reto atsika. Travaux forcés ne io e. Tiatsika io, tsy tiatsika io, dikan'izegny atsika ino, atsika tsy andevo, mialatsiny, sagnatria ny vava. Sagnatria ny vava. Ho avy zao fivorian'ny sadika. Occasion tsika magnaboaka raha tsy manjary ataondreo. Karaha nataontsika tamin'ny Macron igny. Ro ny volana, iova ary ho hisy vokatra ho azo amin'ny fandalovan'ny Macron. Fa firy fanjavana andalovan'ny Macron zay. Ino raha niova? Ino vokatra nazo? Magnontany atsika jiaby za. Ino raha niova? Ino vokatra nazo? Après passage ny Macron.
Macron arany corrige ro. Sauver que les 90% population nareo pauvre. Io nareo vao mifagnaraka ifagnamboaratsika le izy liparitry. Mariny nani? Population anao tsy voamboatra anao mbola magnafitra vary. Tsisy l'usine araiky mitsangana oera fo be. Firy faty nandalo. Taie izy tamregny nagnano oera nazy tatsimo andrefagna tany. Izy niala bakagny izy nafitanarivo amory tompon'andraikitry amy TVM ndraiky RNM. Vandy amizay nandesigny baka ao amy TVM ndraiky RNM. Non, oh! Atsika mbola mangigny fo. C'est le moment de réveiller peuple. Izy boka nambarany teto igny. Rozy io fa komansy mitsilopilopy. Zanakandreo magnano ny ataony amizay eraka ny tanàna. Zanakandreo magnano ny ataony eraka tanàna. Zanaka Rajojo mandoky ndraiky ry Borsatroko Saoudi ndraiky ry Qatar. Zanaka Zama Bekrisy Ntsay Christian manjakanjaka magnano farany cerveau Ankarabe. Ny sasany tsy volagny. Azafady tsy mamango amizoko be kontinareo zala. Tsy mamango amin'ny MRFM source kontinareo. Zay tsy magnano kontiny mosquito mirehetra mandeha fara. Mosquito haiko mirehetra mandeha fara. Zay boka misy fandaharagna raiky zay diffusé koa tadiaviko koa sady mikoragna aminareo. Fa aza atao karaha zegny le vahoaka. Aza badoegna vahoaka. Mialatsigny aminareo avako aby. Sora raty tsy mety voagna. Fa toetry ratsy ova. Anareo koa tsy tenareo volagnine magnavoa toetry. Magnavoa fagnahy. Fa tsy vahoaka tsy tia manareo vandy. Normal zany ombokevitra amy papatsy mikoafy igny. Aleoko lavitra mampitsangana maty nga Hitler. Tsy karaha miegny ndraiky ngaty. Izy mavandy rango 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Vandy. Zahavatsika ambario be. Tam tsisy karaha za ambario be nahazo panneau solaire 5 mégawatt. Ndre magnavoka mégawatt ndraiky kilowatt ndraiky voltage tsy hainy. Aetsika zo io. Nisy raha niova électricité mitsika ao. Ambaranareo baka za. Ambario be fô tsy hainiko volaniko zegny. Nisy raha niova rano amitsika ambario be. Tsy lombolombony raha jiaby mandalo. Azafady. Tsy mamango amin'ny MRFM kontinareo. Manova compte normal. Fa aza magnambany vahoaka. Za fa nivola aminareo matetika ane ry vahoaka. Resaka mafia reto tsy tokony ankasitratsika vahoaka. Fa maro loatra mafia manjakanjaka amy tanànatsika. Maro loatra mafia
apidiriny reto setoany mahamay maso antoko reto antananatsika. Misy ray aman-dreny zay baka Diego baka Ambilobe, ray aman-dreny maventy, izy mahay za zay samy baka Ambilobe, izy baka Ambilobe. Izy nikaiky za asidilay ozy izy, zafady za koa nikaiky anao izy fa za misy raha mampalahelo zao izy. Misy nino papa volaniko taminany. Misy raha izy nitsanganako, nampitsanganagna za ta Diego tamy fitsaragna tô amin'ny ino magnaran'ny fitsaragna ao igny, mahagaga ozy izy fitsaragnandreo volagna fa za nandresy ary mahazo ny ara-dalàna. Fa raha mampapagaga za sidila ozy izy fandrisiako ndraiky lalàgna volagna fa za nandresy tsy mety abokandreo. Nefa za ozy izy nangalandreo 10 millions amy fitsaragna Diego. Ray aman-dreny afa tsy miasa fa mivelogno amy vokatra ny taninany, mbola angalanareo 10 millions. Fitsaragna ao Diego misy raha zegny. Nambaran'za agnaran'olo amy fitsaragna ao, maventiventy bibikibo zay ozy. Ke eto za mitodika ministry ny fitsaragna, anao volagna hoe fitsaragna fa diovy, fitsaragna tsy mankolokolo. Zahava raha zegny fa misy Diego, anjaranao mitsakaraka zao avy amy fitsaragna Diego maventiventy bibikibo. Fa olo io tsy olo araiky io, fa za fa nisy olo aroe telo reniko mitaregny ataony zalaty amy fitsaragna Diego. Angalany zalaty vola tsisy ambaniny 10 millions. Mampalahelo zegny anareo volagna hoe mila proof, za tsy magname proof. Vahoaka mitaregny volagna aminaka ambarako eto. Anareo tsy segnatra, ray aman-dreny deja izy fa otriny frenazy baka Ambilobe avy Diego mipody Ambilobe, mbola andeha angalanareo 10 millions. Anareo tsy nateraka n'olobe, anareo tsy nitarimin'olobe, sa anareo tsy nitarimin'olobe nareo. Maro raha maloto ao amy fitsaragna ambaratonga voalohany, zay moa fivolagnanareo izy igny. Amy cour d'appel. Amy cour d'appel Diego misy raha io. Maro olo mitretre, même divorce n'olo manonga fitsaragna Diego amy cour d'appel, mbola angalandry zala-pesosy. Toetsaigny nino loatra misy aminareo zala. Ke atopiko volagna zegny ho anao ministry ny fitsaragna, mba zahava hely raha zegny a Diego fa mafy ao amy cour d'appel aminay Diego. Misy olo miasa tsy maheviky mitosy millions akoatra ny karama maha fonctionnaire ny tribunal izy. Za tsy anona agnaranany. Zahava tsy dia problème mampitaregny olo amin'ny avaratra agny.
ao amin'ny cour d'appel Diego. Anao koa nanonga dossier a Diego amin'ny cour d'appel. Taova bebe pesosy fa anao tsy tafiboaka ao dossier anao tsy miboaka betibetiky. Même raha io fa efa tsapa fa hoe noir résultat non igny mila vatikindro orange fo azahoandreo pesosy. Mampalahelo le toetra igny. Tegna mampalahelo. Ke anjaratsika jiaby mandiniky amin'ny raha nivolaniko tory igny, mentefa aminareo tompon'andraikitra ambony. Bon, raha nitadiaviko iny tsy hitako tellement maro loatra dossier aminakato fa mbola tsaka raiky miadagna izy de ataoko mitokagna boboako anareo eto dossier tadiaviko io.